Me tahame teada, kuidas tulla toime suurte rahvahulkadega ja kuidas korraldada pidu ühe katuse all. Sten, räägi, mille eest vastutad sina laulu- ja tantsupeol? No mina olen selle peo kommunikatsiooni juht või tegelikult nagu mulle endale meeldib rohkem öelda teabejuht. Ja mina vastutan siis sellest, et see laulupeo lugu, mida me siin nüüd oleme 1,5 aastat nüüd aktiivselt pununud ja mis praegu juba siia laulu lavale on jõudnud ja laulukaarete on jõudnud, et see lugu jõuaks siis meie kõigini, et see ei oleks üllatus, mis siin ootab, vaid et see oleks selline oodatud, tore, põnev elamus, mida siit tullaks siis saama. Kaks pidu ühe platsi peal toob kaks korda rohkem ideesid ja toob ka kaks korda rohkem probleeme. Mis on need kribinad, võib niimoodi siis küsida, mis ühe platsi peal pidutsedes võiksid ühte korraldus meeskonda tabada? Tegelikult, mis on kahe peo ühel väljakul kõige suuremaks võibolla selliseks küsimärgiks, on ikkagi see aeg. Kas me tuleme selle ajaga toime, et õigemini me peame selle ajaga toime tõlma, aga kuidas tulla selle ajaga toime? Me oleme seda asja nii ja nii palju kordi läbi arutanud ja püüdnud mõelda. Ja ma küsin teie, mis te arvate, kui palju on laulu- ja tantsupeol ainuüksi aplausi? Õigemini ma räägin laulupeast. Kui pikk on laulupea aplaus? Tund aega. Õige. Täpselt tund aega. Ja see on jälle nagu hoomamatu, see ongi laulupeo ja tantsupeo võibolla selline kõige suurem fenomen, et siin on kõike palju, siin on kõik suur, siin on kõik väga suur, kui me räägime leivakogust, me räägime tonnidest, me ei räägi pätsidest, aga kiladest me räägime tonnidest leivast. Mis sa tahan öelda seda, et ikkagi, et kõik on nagu ülisuur ja võimas ja nii, et tegelikult ongi kogu selle tohutu suurem asinavärgi siia kitsasse väiksesse lauluväljakule ära pakkimine. See ongi see, mis on nagu kõige suurem küsimärgi koht ja see ongi see, millega me kõige rohkem peame vaeva nägema. Siin ei ole küsimus selles, et nad ei mahuks füüsiliselt siia ära, et ruumi ju siin on. Võid algu film toob 10,000 inimest ühte massisseeni. Siin ongi hea küsida, et mis moodi seda kõige parem oleks korraldada? No ma arvan, et siin lauluväljakul seistes minu soovitus laulupeo korraldana ongi tulge siia. Rääkige inimestele, siin see koostegimise lust on nii rõõmsalt sees, et aega bussid ette ja nad olete teile rõõmsalt sinna Jõgevamaale kohale. Mis me teada saime? Saime teada seda, et kaks pidu ühe katu seal tähendab seda, et sul on tund aega aplausi ja siis on sul palju noori juhte, kes kõik sugu asju korraldava. Aga me saime ka teada seda, et kui me tahame oma võttele saada 10,000 inimest massisseeni, tuleks lihtsalt bussid ette ajada ja sujuvad siit peolt 10,000 inimest võtta ja nendega kohe sõita filmi võttele. Sind otsitakse. Sind, jah. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.